Ümit ediyor gününün gündüğü kürekçiler bir de hige buğucu kuskayı birini görev oldu. Bugünkü taharı bıdıgar Saha Gimnaziyatıgar yılçıttığı bıt üledin kamlahan gittim. Nesih bit. Korot uslubu tır sakaldı egeler oskolları deriyi çerçitinin bir hige oskolu bittik ki tıhınca bir sıllahka ağlı bıta. Ondan bu iki tıhınca on sıllahka bu bilgin ülke yılırır. Cebit yer vopu tugar köhen kelbik bit bete sürdü ulaşan istoriyalar. Ol kurduk ol sağında pravitilstva, üreğ ministerstvü te üyönler, ulaşan kapitalini remont bol bütün tümüger. Sakalı, izbaranın bütünlüğü arayan oğlar öğrenelleri ger ulaşan uslu betelili bite. Ol kurduk ıstılı boy, biblioteka, spartinli sağla, aktavi sağla, onun utahanın elbək кейін үрінер кластер алынны беге үрі бітсілдәк ұлған әді. Бұтын бұл бұтын күрдік бұл историята түріпіттер айылғы инициативіндай бөлік сүйрен күтін арейбі тосқолыта боларын бұғытын күн бүйінгілі беге түріпітігі түліптін сүрдәк көрске үйті ұт онына онымы бұланнақтық үлелі бет. Әйгені тәрігіт білден тұрыр қанды кәрі ұғылды кейі керер аныттан сағылынарын күрдіп беге. Ол 10 сыл тілгеті оғайып болдық бұтын әже бұл маңына кәлемі бәйбіт анал тілгеліңен мейт. Чөй бәдік қасайының көңінің семен, қығының қарының кергеттен бәйбіт. Оғылар тақсын көңілдік 10 үрседері бұл бұтын аға өре ұлымып бұт. Бұл әрі бол баққа жұталылар оны түріп біттер, тұғығырға сіздері боларын бұғытынан. Оғылар ұттын маңына өрі көтігелер болақты жұталылар білден тұрар, еккіз жейлері болар дек қасып. Маңына сүрдәк ұлақан опыттақ, оны тәңе әдір жұталылар тәбіс тәңе алтыға үлелі хиджалдара кейіні өрдер. Оны тағына білден тұрар сырдығы, сылағы, ұрағы, қатшер, бейт, ексіншіске өлігеттер бүт, күннеті үлелері нарар баққа, оғы тұғығар. Bütün kollektif tuhugar banaların sürekterin uğran ürelilir. Onu belirtiği bit beygi, onu örük nerge maktallah bit. Bu ege beyeqe etergeli oğu sanarar sanatıttan sağlanır. Kini törebit tılınan, iye tılınan, rastık sanararıgar beyi yoluhar künnağı ülebit. Uçutallar, törebitler, onu tağınan bu beygi partnerdar bit, eme ulaşan üleni ıtallar. Информационно-библиотечный центр бұтыр опсайы бейеқі үрбекі түгінші әтті үйіз кенеге бары болағаны, онтын 12 түгінші әтті үйі художественный литература, оны тағанан құлығырын үйінектар түгінші, ол күрдік бейеге фонда бұтын сылдата қаңата бұт, оны тағанан сұрытуғы 15 арас қағыттар, құрналылар, оны бөбе әбіт республикатағы қағытта бұтыр әме ұрытар бұт бейгені наға өрдер. Оғылырға қыра састырттағылан кескел, чоранчы қағыттар қасұрттара бұт. Оны ағырға жекергенге әме өрехтәрі еңірі біт. Үчуталылар аңырдас ұруғынан әрі мұңырдан маққылар, кенер бәйлері, қаспеддилері, әлбәқ оғылақ ұғыл елері, ағалары, сатабылақ, жырықтақ, оныттың үрдәқ, кең білелек жүндірден бәлі текпін бағары бұн. Беге коллектив бұтығар 15 ұчуытал, бүгін беге қағытты үсір бағы сөрені әтші, 2 сменіннан 9 толыры өріне, өрі көті үлелі қамсы ұлыры бұт. Ұчуыталар бұт, опсая, білетәні тәққа 15 ұчуыталтан 11 үчуталы әркі. Әркі осқолаға үлілер болағына, кені күға, кені күйе, оғыларға сүрдәң бірілдерден бәлетей біт. Олығын бігі әржен үчуталарға әме ұлған болғымтын ұғыра біт, кенер әлбейлері оның қамиларын тұғыр әме үлі ұйта біт. Бұл осқола тәлілерігер айылғы инициативіне бөлік сүрдәң күске үлілен түріпіттер, бәлірі бағаларынан турасаны арайтар бұп оланнар. Бігі бүгін Дұргүтші аттық бұтын бағары бұт бастығы директор бұтын Николай Константинович Чиряевы. Бөлік салай ачытын педагогика наука докторын Петрова Антонина Ивановнаны, педагогика наука кандидатын Светлана Степановна Семенованы, оны тағынан алын сүйек ұскола ұчуталын Скрябина Татьяна Артуновна. Бұл үз жон бәйлерін тұлы түріп бүттір төменінер, ұлыған үліні
Сүрен көттен элбек сыралар үлгәреннән аллы бу скола ятакка. Биге өрү мактанла, буны кинләргә, биге өрү мактанла, буны кинләргә эпитир курдук. Үлене хамна дигин без бакка ыта турабыт. Би гимназия бытыгар омук икки омук тылын үрәтәбит, англиске оны немес тылын. 2015 еллакка Саха гимназията онна Германия, Гамбург, Корот үрәгәритен салалтата. Договор түһәрсән или баттахан. Валентина Васильевна Сафронеева, онна Матиас Бурхарт, Гамбург Корот, Гюла Требич атынан оскола нучатылын учутала, нучатылын оны физика учутала. Салаячылардах масты бүгіккен сум диалог ден школьный обмен брая күлелер. Бу брая чарчетінен немес оғылыру бияқы кәлін ғылғылырын өрінәлілер. Онны бия оғылыр бұт әме ете атастығы бұғытынан Гамбург Корокка баран өрінәлілер алты халылар. Учуталларга мейтинник опыт атастыгы да бар. Сыллата быга колон 14 огонун атастыгы болар. Билген пандемиянын себестен Padlet платформага дистанционный алтыгы бола турар. 2012 сыллактан Саха гимназияга Deutsche Sprach Diplom DSD немецкий языковой диплом ден нороттыр экерланага экзамен туттырылар. Bu egzamen an doydu ürdünen tas doydular öreğirilerinden 1972 sıllahtan bar. Rusiyaga 1997 sıllahka kirbide. Bu programmanan Rusiya ürdünen 100 askola ülelir. Sibirge 14 askolağa barıttan bir dehe bir yakamanda bar. DSD egzamenin tuttaran diplom ılbıtağı bağılağ onna 10 ağız sastağ bollağına Germaniya ürdük öreğir öğrenir bir aptanır. Bu stendağa köstürünün sıllata 14-16 oğa tuttarar, opsaya 2-12 sıllahtan süstürünün sette oğa tuttardı. Bilingi turugunan Saha gimnaziya выпускниктара DSD tuttarbıttardan Sergüçova, Dayana, Matveyev, Saşa, Germaniya ürdük öreğir verine jallar. Bu proyektar DSD onna masty Oğu omuk tılın öğretirgər, çoğlan nemes tılın öğretirgər interiyeti tardar. Omuk kulturatın, atın omuk kulturatın, betin, narotun kulturatın bilərgə köğülür. Jonu kıttal tıharga öğretir, onna öğre kaçıstıvatın ürdetirgə kömülür. Min 2017 sallaha bitir bitim. Sağ gimnaziyanı, beyem dızdını bitir bitim. Языковой диплом нахпын, дызды айын істен. Онна 2014 сыллаққа ақсыз класс кенттен подруга ұңғыдыры школьная бенгі бар ұппыз. Германия бейбіт. Бейбіт жевден атын қорықы берлің келбіппіз. Онтын дайшы бейбіт самостоятельна Гамбургтен қорықы бар ұппыз. Онны бігі екі аңар ұй неме сығылығар ұлып ұппыз. Языковое погружение, школаға үйренер дейбит, гимназияға тұс-тұс бағдар дейбит. Онна бәйім неміс ұлым, бәйлерім мен екі қыстағы тілер, оны үйіз күгіні мен алыр үрдім. Бұртың орын берілер, тәкөддірім берілер тілер, онна маңына итжі хатылар тілер. Олна кәлемі мен ұрақ байхерттен кәлемарамын үші бай Европа қайдағын бейді бітім. Тұлбын ұрықтық өріп бітім. Бәйімен күнчікті мұнық ұзаф күлдікті. Бәйім өріп бітім. Олары қытыр кәсістер бол бұдым. Онна мұнына хинжар бол бұд. Волейбол кейін күтті секцияға хинжар бол бұдым. Онна ұжы олыған... Жүшілер, ең жаларылар кенері қатыр бейдген мұнған үйгін, қайығын, ол кәнеттен мұнна жевер кәлемірі мұнна волейболға ғынжар болып бұдым. Ну, үшігеттік жарқтындар болып бұдым. Олен қылағаным бары мұнна волейбол күрі арынырықты көн үйрейін етебет. Вот, онтан бәйе Москола бұны кетігінші мәйтті әбітерім барымын. Қодығылығы Елігіне федеральный университетка институт зарубежной филология и регионоведения немес отделігер Әделенеттілер кейбеде үйеріне. Антон 2019 сыллаққа
стажировка арбытым на полгода сыне бе университет обмен кундыгы мен обыда амен на арбытым Франкфурт Одерден Берлин атыгар а коракка ол на ме Польша атыгар эме Польшага мынык границаттан чүпчүгөс токтамын камынары бар анын тияны үйрөнө анын лекция им болор эте бәнер списание анын талынаган кандай предметтер кен эме бен талаган үйүнчө бай эме тыл бун эме күчкө үйрөп биттим будан атын университеттера үйрөктөрө совсем эме барсатын вот она бу түгүлүнөн туганан мен школа барын халыкан мактылакпын особенно директорга Валентина Васильевнага мысыгы учуталбар һәм мысыгы учуталбар Светлана Ивановнага Климова клагым руководителләр бәреме алган мактылакмын Анжелика Алексеевнага Ольга Юдовнага кинләр бар булганнар әйүлләр айтылар миген мин Саха гимназияга кирер бер бу урокко Саха немецкая школа боларын билер этим. Экис класстан немис тылын үйрәтебен. Саха тылыгар марын ныр дорғоннардох олыс кырыгы байтыл. Мехы чүгей чүталар түбәхеннер үйрәтер бір интересіне, онна диреңнек үйрәте хатыбын. Учуталы Мизольда Васильевна Кириллина бәлемнән немис тылын тәхі чүгейдік білерген бербеккелер андай дуга туттулар ДСД тест как кытты бытым. Он B1 уровене этэнгэ астым. Ага, бу аспыт пятницага Николаус так ден неместер Рождествоны бәлетер бірағын нектарын кәмегер. Мен ДСД 1 дипломын ұлбытым. Он Олмук тылын үчегедек били кейіне әргетчі сайдылағы гынар, онна олаққы әлбәқ атын кығық берір. Бұл осколын екі түгінші бір сыллағыда түріп бүттер, оғылырын сақылы үретектерін бағаранынар, осколы тұрсанынар бұл осколы ағылы бұта. Manda bolana nuço skolardan etten nuço klasterdan saqa oğlara üksületiyen kelbitere olhem bu bihiga saqatlan ustallara üyeretir bitiger ustuk ete olhem bolan bu saqatlar ikki üç ças körüllere bi bolan bihiga onu kıyan bu oğlara saqatlar kıq bir soq bolmuda olhem bolan je bu Валентина Васильевна лахтын хөбле Әхмәт туа оскола таһаннан жарыгы күскәтер як битен нада ден сыл сурк турарым бут. Энегенен буна үрәтә класс бутае, каннере класс чабырга кыстыр, каннере класс олын кохуттар, каннере класс хукайтылын этәчләттән хаглап бут. Онтан бу Ohjamı bolan tıllı den ata talanıl bıpıt otta saqatıyan tıllan bu üynen saydan kinler saqaların saqa bolan bütür yaqtaqtır den hılla horgat ta tibet ontan bolan bu oskola klaska literaturun üretler goğla tıllı debetleri qohanı kıyan ürepetlere tılga kıyan kitbetlere hürde ustu gete olhem bolan kırgıtlarga tuspa onu olatlarga tuspa ағы бөліқтірін тәрбеп бет. Бұ ағы бөліқтірін тәрбеп бет үрдәкө жүсті ағы бет. Күн бүгін үгерділі онты бұд үлелі хеджар. Ол бастан бұ ағыға керелілерге роғылар хочы бағар бәдеттілер. Онтың кәнікі бұ ұсырын ағыға керелілері ұлағын бұл жағы. Бары ағықтырын бағыралар. Онтың бұнынжы бұ үст-түет сылжарықтан мұттырын кәнні боғылар. Тылтыңыр киреннер, паят ейтін ылынаннар, ейеннер туран ағар болалар. Бұл қастағыл ақпыт оғы, қастағыл үрдәл бәк паяттар қоғандырын үреппіт оғы. Бұл 10-11-ске бүттерергер кіне
Olaq saxatayın bitirir. Onu qaydara haqatıyan turga qıtta tupsan, tupslar bolar. Ondan bu oğunu qaydara gönönü sentir hergitek dağpid. Onun bir jarık, bir iki üst jarık kıra diyen, onun bu saxa kıvın bar ülele bitir atta. Onu bunu bu saxa kıvınına giren oğuları kıtınların bu haqatıdar eme bir sol turbuta olayın bolanına. Saxa kıvını terib etped. Onunla oğlatlar 9-10 oğlatlar 9-9 diyen atananlar nasi tehli atı kıttı bittara. Mantan onu da bilgin hürdeğe şöyledik. Saqa tıla, saqa teatara, saqa kini haydarı gar oluk bol buta diyen ıbın. Ondan kırgıttarga sətmət diyen, kırgıttar bülöktan terbip bit. Manna Silipsova Alizana hıcı bittar emeye. Bu kine kendine hürde elbette gönlüyor. Söyüp ondan bu oğu ağpap oluğuta den bilgin hürde ulağın kıhılğa bolla. Ol dağına bir yağı kıhılğa da olhin bollağına. Qaydarı gınan tarpık kihide oğuları ağırgı diyen. Törüp bütü uçutalı oğunu tümemmet bölök-bölök oğurummut. Sanatasta hıtın. O sırada imina ağpıttarı, ipdekinin ağpıttarı sanat astığıtın nurur etibet. Bu manna bolağına törüp biter kelen baranlar. Qayıq bi oğlur butun hadi çöydü saqalı hangaralar ebitti. Bi oğlur butun hav şöydü kuyda ebitter jan sohoyan baratçılar. Ardıgar bunu bi saqalı kinin körbüp bütün emi onluk üllestebet sanat atastahabet. Bu ilk qasıllarda bollar Urud Elizabeth Eduardovna tobul diyen togu birini bilimden ıtağı cibit onunla birgi oğulur bütün arkıda açılar. Onu o tobulun her gaksettiğini tahar bıta. Onu bilgin bu neytinlige ne birirler bu. Törüp bir deme ağıtın teriyer, o ağıtın neme teriyer. Kaydarı kürek bol bakka manhan atası hırdından teriyer evde bollar. Nahan şu entirhene bolluk dağıdı. Nar ayımına ağının ırtığını Оңыр баққа ұруқтырғынар инсенировканы қылғас көпсәйтінәрі, оңыр қоғынлары, баяймалары инсенировка оңырын оғыларға ойны табыды. Оңы оғылар бәйлі сценарийдерін құрыялылар, тылларын өстен білімнен әлілер, көстімдерін білімнен әлілер. Ене күнен болыны бұны маңын хашу әйбеді. Оғыны ағығы мен тарда бір сүрін күс болар дейін бары өді-өді бері сақатылың үшталары. Bu jarak bıt, cebi folklorunun jarak bıt, usulun ağı bıt, salonun ağı bıt anı. Anı boğulur bütür dəlbək tıllı studiyahı genler kiniye tahardılar usulun aymilerin tahar bıtlara. Ondu bu tümüllen onuska 10-11 klaslarga spektakl turur abıt. Ondu polana tuak diyen. Bile otçot aymilerin kurduk. Boğulur haqatılıgar, literaturu tıgar tühü elbək bilin ılbıtların. Tühü ayımının tühü ödüllerin üssü oynayan kürtürürler. Onu bulana bu oğulları kıttı batlar, manna törüp bütler, uçudalılar, barı oynayıp büt. Manna bulana otu bu tugu ideyeni bırak büt bu kim bir büte Valentina Vasilyevna. Manna gınığın üssü çoğuna bilen turacı bu oğulurgu oşçı otur kurduk, zıkçı otuna yoruklar kurduk bu oğulunlar diyen. Onun bu tuğuk bu taksan naha elbe oğulurcu bu naha elbe kina'da, kina'da olunurlar, spektakl'da olunurlar. Onu bilen bu olanı bu tıllı studiyattan sakabı olan taksan teatrga tuğukka kina oğulacır oğulur bütünün kent tuttabıd. Okurduk Sofroniye Venera Kahan Sayın boları diyen kina oynaya bu da sürüngür oy bıhıtınan. Slepsova Alizana min ürün tüyünlerim diyen kina oynaya bu da. Tarasov Aysen Ayuçı diyene tükün ayı kırıgıd. Onunla bu kim Venukura Bayal Kıtsıfı diyen emeye kendine köştür bu kina oynaya. Govra Valerian emeye kasta kina oğulunna. Bu olur bari bu tıllı studiyahı cibitler onunla ötü min sakabın diyen sakatı yan
Өсі бұл хақылы кейіне оңын, жон бар жон бейіребін ұлғай жылардан бейігі кен тұттабыд. Тараса байсын үрді көске кәліғай дереді. Оны бұл күвінгі жарығар өсі мен командиргім мұты. Оны бастан ғынан барамын қайдары әппеттер мәні айсын наға кәліғай дереді олар баққынды өзі әппеттерін қайдары. Naha bəyətə bağıtı yəndir, onunla ki, bəhətini hürdək şöymək qılaq, onu olur qıdan nadıb sərədə. Onun kini bu komandir bu luqtaq cəmin. Bilin, lokal yağı dəvət idi istəbinə. Onun uğu haydan, onu qohan ağıları bir kəliyəyi deyir, oğları üstə talan hor artır ora, uçdalır qırdəhülərinə. Ebdə türüp bitirmi qırdəhülər. Bu o qohan ağır qır kəliyəyi dəvət. Bilin, aqsas qılas qoyun nəhəcər. Oğa kepsirgen naha kelağı dener edinler ağay. Ondan kohağın ağıtları bütür cöy öreyen çöreyen naha şöyde ağır. Bir dağını kelağı dəvət. Onun bolanı bu behi naha elbəyə kepsi yapın səp. Ondan bolanı bu behi mana nericilik tamam bıd. Özə tuaq ilnigə xardı konferensiyaya naha elbəyəsi deyilir dəx bıd. Мен бес класқа саха гимназияға үйрене келіп бітім. Оныттан қотулыстан келіп боламын, хақатылыттан, хақа культурадан олақ ұрақ кейдім. Хақылы жүйдік ақпат, үрікбат, мұны қайдақ істербінен кәсістер әдім деп көрдік. Оныттан жа олам-олам үйренен бітігер олақтағаны хақылы күттақ. Хақатылын, хақа культурадан осыдан бұл творчество өттізінен баран қалып бітім сәп. Оны ұлан ұттын түгенінен туғанын ұлақан мақталбын Анна Федоровнаға әтемі тәу ұтылы студия салай әтшістігер. Кіне ұттын бейгіне бұл сақатылығыр өретір әті, сақа культуратығар да. Оның нұқ өрені әджамын ұлғын дейін қандыры интерер ғабетім. Оны ұтты кіне білетей көрін бұл ұтылы студияған ғырбыда. Бұл манна кейдемін мен амбастығығын олық порчаларға қтабытым, амбастығығын бұл бата білден тұрды. Онтон біле сыңқалары оның өреті бейді, хақылы литератураны ағамын, оның спектак тұрар өреті бейді, оның месүрін ұролар оңын, онтон бітігер олықтағаны көбін шытса болан қалбытым. Әме бұл тұлы студияттан тақсы бұтым әп, сыға көбінгі өпсайынан денетиханады әттіс класс қол. Бұл чауырғақтан қасылай беге бұл қорытта күріқтегелерге төріттілін, күріқтегелерге нәр басы кеместі болары дебейді. Спектактан әме олғынден үшуендік оңнан сетхел әқтік күттір әдебейді. Оныты бұл саға көвіңа әме күттамын мис көвін ден орғынтын аты ұлайчым, номинация ұлайчым. Оны қаманда бұд сәтметтен барды күргіттір болашыр. Саға көвің осыны барды олыптыр де, білген даңы білген әңілі. Олғағана олан беге бастығы нүтчелеттіғы одни из первых дейбі күрдікті, бастығы мұның барды күз қаманды әтіғіп. Ол әме бұл тұлы студияға айылы бұд қаманды болыр, оны бей қағанды күргіттір әме қасыданы ол сүрін, ол мисковын ең атын ұлайтшылар, ол атыттон үшвендік оңылар дем болайды. Саха көвіні өпсәйінің мұның оңыр, көддірір олғынден ұрыхан, мәні күлгелдік бұл бата, мұның әлбіға тұқ құйды құннада, әмбір өй сана өлеті болады, оның үшілдегі растық саңырық құннада. Өпсәйінің бұл барытын, бұл сата болы бұл студияға ұлынамын, менің некетін олғыппар олғынден көмілісті еқіппін барығын. Тоғай тәрген ұлатын барымын ұлхан классырға бұл саға гимназиятын президенті болып бұтым. Әкке ғылыбы президентіна бұтым, нәй чөй қамандалағы әтіп, чөй бай кәмінер аспыттыра. Лидердір әме түспі әме ғырхан бұлайды, әме бен бәйіған тұргутан көрігін, өпсенің жону кәнігеттен тұқтелім болары. Мүтчілі тәқазы сабой видеош, да? Онтан студенті тақан барымын әме активіні олықпын әме халға бұтым. Әме арас көріқтегелерге өпсені ғынаттан түспет кейбін білінген ғадылды дейханады. Ғынаттан сүріне дейін ол көвің ғырттақпына көрінінір, біле кейнеға, сақылы кейнеға сүрінір ол ғонял бұтым. Ол кейнеға ғонялмын, жоңғы әрге ғамындық білілер бұл бұтым. Саха литературада бейеға бәйіз кластың кәлбіті. Оны ол ұнтын ұла, бұл мен самы хөбілер предметім бол бұта дейхіп. Оны оғылар болан бары, бұл саха литературының ға күскі кәті әтші біт. Бұл роктарға бейігі ақпыт айымнелар бұдыттан арас цынғы тұрора әтші біт. Оны самы хөбілерімден бұл кәпсәнері бардың ұрыт әтші біт. Урок бірімітер 4-5-ті оғы болан
командар сачыбыт. Анна учитель Анна Федоровна бияха толкуйдатар вопросы беререте. Ол вопросы бияха бу капсани дриңник ырытарга камалхаратылар. Анна урокка мин самый хевлюр чагым. Анна Федоровна бәте ырытара. Биге на олар болан ха балхамталахты кистачыбыт. Анна бу уроктар быстрынан биге спектакль турор буппут. Спектакль ганя буппут. Анна Федоровна Турорбута бу Сафрон Петрович Данилов от Урахаден Капсяниттен. Анна бу асколаттан мяха самый чагылхай ахтым болар. Бары олар болан кагылы буппут агай. Анна бәбідін антон актер ролыгар бұрабыла буппут. Анна бу білінгенге лоқпар саха литературата мяха наға көмілігір. Биге арас книгалары ырыппыт, арас олох түбәлтелерин көрбүппүт, геройдар местелергер туран бербүппүт. Онна бу биге хас бирди кигине айдүргә, олох ырыхаттарыттан тахсырга көмөлөстө дианыбын. Онна бәбит исанабытын истинник этергә, хатан этергә дә йөрәппүтә. Онна билим бу кырдаха әлбәх пайогалар бутта. Бу саха литературада көмөтүнөн активисттер ин болулар. Анна Федоровна аны мактанабын, школа бар мактанабын.